Ja nüüd oleme kaamera ette saanud FC Flora peatreeneri Aleksandra Ševoldajeva. Kuidas siis treenerina tänane mäng tundus? Mis oleks võinud olla siis parem, et ei oleks tablool olnud 0-3? No mäng oli kindlasti selle hooaja, ma arvan, kõige raskem mäng. Et kõige tehnilisem, taktikaliselt ütleme, kõige parem vastane oli meil täna vastas ja mängijad, kes... Kelle vastu pidime nagu hakkama saama nii kaitsefaasis, ründefaasis olid kindlasti palju ütleme, kogenumad ja tehnilisemad kui see, millega me nagu harjunud oleme. Nii et, samas mingil määral me võib olla nagu teadsime seda, aga ikkagi on nagu raske, et kui sa kogu aeg sellised mänge ei saa, siis see üleminek ütleme, käis natukene võib olla nagu raskemalt, sellepärast võib olla see esimene poolega oligi, tuligi nagu 0-3 ja teisel poolel oli seis siis natukene nagu parem, aga mäng üldiselt oli, jah, kindlasti oli raske mäng vastane väga hea, aga ma näen, et päris palju positiivset, mida me nagu siit ka nagu saame nagu järgmisesse trenni ja mänguga kaasa võtta. Millised olid need mängulised, võib-olla siis öelda eksimused ja kas neid üldse oli, mida teie treenerina siis praegu mängu lõpus võib-olla välja oskaksite tuua? Ma arvan, et me jäime, ütleme, palliga mängides tegelikult mingites kohtades mängisime nagu päris hästi ja tulime väga hästi olukordast välja ja tekitasime rünnakuid, et ma arvan, et iga üks siit teab et, ja nägi, et võib-olla need rünnakud ei olnud kõige efektiivsemad ja ka peale löökide arv ei olnud kõige sellisem või ei olnud nii suur, nagu me oleksime tahtnud, et need lahendused seal oleksid pidanud kindlasti paremad olema ja ka kaitsefaasis, et lasime oma nii-öelda tsoonid selles mõttes vabaks, et vastased said sinna nagu joosta ja et see nagu ei olnud kindlasti, need momentid ei olnud nagu sellised, millega me kindlasti rahul oleme. Olles nüüd esimest aastat Balti liigas üks võistkondadest, siis kuidas treenerina tundub see pilt, et kuidas Balti liiga siis naiskonda mõjutanud on? Me oleme absoluutselt rahul sellega, et me saame mängida võistkondade vastu, kes on sellisel tasemel nagu praegu siin Kintra oli ja ka täpselt samamoodi eelmine mäng, mis me mängisime Läti meistri vastu, oli ka selles mõttes raske, kuigi seal me võib-olla domineerisime mängu natukene rohkem, aga need annavad ainult, ütleme, ainult selles mõttes häid kogemusi juurde, üks kõik, mis tulemusega see mäng ei lõppe, selles mõttes, et need mängumomendid ja mängu olukorrad, mida nendes leidub, ei ole need, mida leidub võib-olla siin Eesti liigas, et see on kindlasti nagu hea kogemus kõigile. Aitäh peatreener Aleksandra Ševoldajevale. Järgmine ülekanne siis juba homme Pärnust rannastaadionilt, kui sama Kintra naiskond läheb vastamisi Pärnu Jotka naiskonnaga.